Tahu nggak sih, sebenarnya saluran air yang mampet bisa diperbaiki tanpa harus dibongkar dan tentunya dengan biaya yang jauh lebih murah. Kami CP Prestasi Jaya Mandiri menyediakan berbagai layanan untuk memperbaiki saluran air yang mampet. Mulai dari kamar mandi, wastafel, saluran pipa, kitchen sink, bak cuci piring, pipa pembuangan, dan bak kontrol. Baik untuk rumahan, restoran, kantin, hotel, apartemen, maupun pabrik. Dengan waktu pengerjaan hanya 1-3 jam saja, dan kami juga memberikan layanan garansi. Untuk informasi lebih lanjut, silakan kontak kami.